Salafi kalau dikaitkan kepada Sufi, Sufi itu lahir setelah zaman-zaman zaman Salaf sudah berlalu. Cara praktikalnya lah. Kemudian Salafi ini tuan-tuan, perlu saya tekankan di sini. Kalau kembali kepada tajuk, kenapa kita kembali kepada madhab salaf? Ini sudah dikhabarkan oleh Rasulullah SAW, pentingnya kita menjaga salaf dan kembali kepada salaf. Kenapa? Kerana dalam satu hadis, hadis iftiraq, Rasulullah SAW mengatakan, "Sataftariq ummati ala 73 firqah, kulluha finnar illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi." Cuba lihat hadis ini, seolah-olah semalam dia cakap akan berpecah umatku. Hadis ini hadis sahih. Akan berpecah umatku, pasti berpecah. Kenyataannya sekarang berpecah. Akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua ke neraka tanpa kecuali. Akhirnya satu saja. Illa istisna. Yang dikecualikan illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Kecuali orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Jadi kalau kita memahami hadis ini, Rasulullah mengatakan semua yang berpecah, tidak kira zaman Rasulullah ke, zaman sahabat ke, zaman tabi'in dan tabi'in dan akhir zaman sekarang, semua yang berpecah akan ke neraka. Kecuali orang yang berpegang kepada salaf. Sebab kata Rasulullah, "Ma ana alaihi al-yawm wa ashabi." Kecuali orang yang sepertiku sekarang dan sahabatku. Jadi kalau kita katakan Salafi ini, orang seperti Rasulullah dan sahabatnya. Sebab saya katakan tadi dari segi bahasa, salaf adalah orang-orang yang awal-awal. Siapa orang yang awal-awal? Sahabat keseluruhannya. Jadi kata Rasulullah, akan berpecah semua ke neraka kecuali orang sepertiku dan sahabatku. Kita periksa sekarang, apakah kita seperti Rasulullah dan sahabat? Kalau kita tidak seperti Rasulullah dan sahabat, kita tak layak dinamakan Salafi, dinamakan firqah. Kalau ada pun istilah firqah, ya, dalam bahasa Arab, Rasulullah mengatakan bahawa firqah yang dijamin ke syurga, firqah an-najiyah ataupun ta'ifah al-mansurah. Jadi kalau saya menjawab soalan yang pertama tadi, apakah Salafi dengan Safi itu sama? Tidak, jauh, seperti langit dan bumi, jauh, tak ada kena-mengena. Jadi Salafi saya jelaskan tadi. Berkenaan soalan yang kedua, boleh saya ambil sikit saat ini? Berkenaan sikap kita terhadap bid'ah, kita mesti faham apa itu bid'ah. Saya rasa paling tepat kalau kita mengambil definisi bid'ah, jangan kita pergi jauh-jauh, kita ambil hadis Bukhari dan Muslim yang didefinisikan oleh Rasulullah SAW. Apa itu bid'ah? Kata Rasulullah SAW dalam satu hadis Muslim, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Siapa mengerjakan satu amal, amal ini umum, nakirah, apa saja amal yang bukan daripada suruhan kami ataupun urusan kami, urusan agama kami Islam, maka yang diamalkan itu raddun. Al-Muqaddisi mengatakan raddun bid'un. Ali Hasan mengatakan raddun dalam bukunya Usulul Bid'ah, bid'un. Jadi definisi Rasulullah SAW ini cantik sekali. Hujjah qati'ah, hujjah pemutus. Siapa membuat satu amal, buat satu kerja yang bukan daripada suruhan kami, maka yang diamalkan itu bid'ah. Ini kan Rasulullah mengatakan. Simple. Hadis Bukhari Muslim, "Man ahdatha." Ahdasa dalam bahasa Arab, yang mereka cipta. Siapa yang mereka cipta? "Fi amrina hadha." Dalam urusan kami ini, "ma laisa minhu." Yang bukan darinya, fahuwa raddun. Ini Bukhari Muslim, maka itu bid'ah. Saya mengatakan bid'ah kerana Ali Hasan dalam kitabnya dan Al-Muqaddisi mengatakan bid'ah. Dipakai bahasa. Kemudian kenapa kita tak perlu bid'ah? Saya ada dalil. Apa dalilnya? Kita tak perlu bid'ah. Kerana Allah mengatakan, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Jangan berhenti di sini ayatnya. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Dalam bahasa Arab, kamal sempurna, yang tak boleh ditambah. Misalnya air satu gelas, kalau saya minta segelas ditambah, itu kerja bodoh.
yang ditambah itu terbuang. Sebab dah kamal, tak boleh tambah lagi. Ataupun simple, kita ambil satu contoh. Dalam matematik